yes. Oh yes. Lastly, bazali bam, lastly, sengivala. God is a God of preparation. Sengiceda nje, sengivala. God is a God of preparation, bathandekayo bami. I don't know if it's my volume, but oh Lord Jesus, God is a God of preparation. God is a God of preparation. He works through prepared people. He works through prepared people. He is working for unrecognized, unmotivated, unmobilized, defeated believers. He doesn't look for abantu aba well known. He usually does works with abantu abangaziwa. Yes. Uvamisile ukusebenza ngabantu abangaziwe and ingakho athi ubhalayo kwizinto ezi-weak amandla kaNkulunkulu avezwa ngokusobala kubanjalo, ngoba kune possibility okungaze kuthi mhlambe kungathiwa yingoba banamandla, ingakho bephumelele, ingakho benze the mighty works, ingakho uJesu ukhethe eluhambeni lakhe wahamba nabantu abangekho well known, abanganawo ama capabilities of intaba enkulu. He chose the fishermen, wakhangela abantu abangakhangelwe ngabantu, azathi omunye, I think uNathaniel, ha athi uNathaniel uma kabe siva indaba ngoJesu, uNathaniel uve indaba ngoJesu ukuthi kukunendoda ephuma eNazaretha. Andiyazi ngikhuluma nabani namhlanje ekuseni. Kunomuntu ova indaba ngoJesu waseNazaretha, waqeda enhliziyweni yakhe, ngoba uyazi ngumuntu owaziyo lo, ngumuntu onothi uma kabe uhlangana naye usiva, mzali wami, ba this person akaqambi manga. Jesu himself uthi uma kabe hlangana naye, ngoba ude weza ngoba uPhilip umsondezile, weza. Ithi iBhayibheli uma kabe sondela to the very same Nazarite ebekathi nothing good can come out of such a place. Oh my God, I don't know uthetha nobani, ngubani othi sekehlulekile, esisho ukuthi kwasemndenini wakhe akekho wakhe wayigraduate, akekho owakhe wangubani, akekho wakhe waliphakamisa isibongo noma igama labakubo, sebafa abanye bethembisa ukuthi bangaliphakamisa, abasekho, sekusele nje nethi yena. Ithi iBhayibheli wathi uma kabe hlangana noJesu, the first thing uJesu. Awayibonayo ngaye, waze futhi watestifya ngayo uNathaniyeli ukuthi akukaze kwaphuma mange emlonyeni wakho. Number one, which is ebengaqambi manga khathi esithi nothing good can come out, not like there is nothing good eNazareth, ikhona, but inkinga ukuthi there's nothing can come out. The ability to come out ayikho, bazali bami, ayikho. It's like kwakunezimo, kwakunezinto ezazithintela ukuthi okukhona okuhle okuseNazareth angabusaphuma. Oh, bathandekayo bam, andazi uba kwenzeke ntoni emndenini kabani, andazi uba ngubani locinzelelwe phantsi. Indawo itself can oppress you in such a way even your goodness ingangazeki, ingaphelela nje kwiterritory ibe kwanele. But when uJesu ehlangana naye, waye waphuma nento ethi makabe uJesu esithi, "Linene, linene, Nathaniel, linene, linene Nathaniel, kuyinene okuphuma emlonyeni wakho, awuqambi manga, ngoba ungomntu apha wena oqamba manga. But let me tell you, the time uhlezi ngaphansi kwesihlahla manje, uJesu ureveala the time apho khona season yokubulawa babantwana at the age of 2, khathi uJesu ezalwa, wayelapho uNathaniel. Bazali bami, wayelapho uNathaniel. He was part of those that were condemned ukuthi mabafe. Haleluya, bazali bami. Bathi xa bethetha, waye wayofihlwa phantsi kwaloo mthi yena uNathaniel during uHerode eganuni wabo. And when Jesus revealed such a secret, it was no longer there was a change when he perceived now, he perceived the Son of the Most High God. Watsho ngokwakhe wathi, "Wena unguye unyana oh kaThixo." Akaphelelapho, watshintsha even ne-designation, watshintsha ne-environment, wathi awuphelelanga ekubeni bengunyana kaThixo, kodwa wena unguye ukumkani kaSirayeli. Akabi samlocate from iNazaretha, yatshintsha iperspective yakhe, yatshintsha. Hey! Yatsho indlela ebekambuka ngayo after he revealed the secret things ebekazi ukuthi yaziwa nguye nabazali bakhe, akekho umuntu oyaziyo ukuthi waye wayofihlwa. Uthe before abuyahlangana nawe uPhilip, wena wawuhlala ufihliwe phantsi komthi. Into emchelo umchelo, wayephi uJesu? Hey! Obvious, akabuyile apha ezweni, akabuya apha, kunapha buya khona, kunapho lo muntu athetha khona, kutsho khona ukuthi inene he is the Messiah. Not only the Messiah, but he is the King of Israelite. Akasenguye owaseNazarethe. Yatshintsha yonke into. Ngoba kakhangela abanjalo. That is our God. He works through the prepared people. He is looking for unrecognized, unmotivated and unmobilized, defeated believers. He is looking for men and women who are prepared. There are circumstances that prepares one. Hey, uma ubuka impilo kaDavide, wayepreparwa for what was about to come. Iimeko esihlangabezana nazo, bazali bam, ziimeko esiprepare. kupreparwa kuzo, to be ready, ngoba naye uJohn, he was sent to prepare and make the people ready. And indlela akapreparwa ngayo, ithi iBhayibhile, at an early age ebekahlala ehlane, kwayimpahla ebekazigqoka ibingezompahla whosoever owanamhlanje benothi makabembuka amlangazelele, kwanokudla awayekudla, ngoba he was made to prepare and to make the people of God ready. You are not ordinary. There's something special about you. There's something different about you. There's something divine about you. Awusoze ufane nabanye, noba uyafisa, but the purpose of God izawunavigate ubomi bakho to the very same obathandekayo desire of the Lord, the burden of the Lord. Oh, bathandekayo bam, izinto esihlangabezana nazo azisivisi kamnandi, but as long as the Lord is satisfied, as long as the Lord ethola ukuthozama ngempilo yethu. The question is, impilo yakho ingabe iyamthokozisa yini osibizile? Ingabe iyamthokozisa yini osibizile? Senivala inene, bazali bami, senivala ukuba ubani kuye uKristu sesidalwe esitsha, konke okudala kudlule. I just want you to know your identity. Know your identity. Know your identity. Don't seek your identity kwii-peers zakho. Don't seek your identity kubantu obufudula uhamba nabo, ngoba uma kabe sikuKristu Yesu, our identity is changed. We are no longer tracked from uAdam isoni, uAdam who was found disobedient, that kunokhalo today ephuma kulo, ukhalo elimthobelayo uNkulunkulu, noma isimo singavumi, noma isimo sivuma, noma i-challenges zivela, noma i-temptations zivela, kodwa kunawo lowo wakhe wathi ehlangabezana noSathane ezama ukudrive ingqondo yakhe ukuba athobele igunya lakhe, kwacaceka uba kukhona omileyo ekwazini ukuba ungubani. Wathi uSathane mfuna esithi ukuba nguye, he didn't need to identify himself, ngoba kunamaxesha apho khona we don't need to prove to anyone, but sireste in the knowledge of who we are in Christ. Know who you are in Christ. Know your identity. No matter you are questionable, indlela ophila ngayo is being questioned, is being doubted, it doesn't matter as long as you know your stand. That is why athi okubhalayo, "Stand in the Lord and in the power of his might." You don't need to prove to anyone that you are called. You don't need to prove anyone that you are anointed. You don't need to prove to anyone that you are called of God. Ngoba ithi iBhayibheli, according to Mark chapter number 3 verse number 14, he called the 12 to be with him. The calling was to be with the Lord. It is where we find our true identity. By the time ixesha silichithayo in his presence, ixesha silichithayo. In his presence. Buza kuMose, he stayed up in that mountain 40 days, 40 nights, and when he came down, he was no longer the very same person who ascended the mountain. But xa bembuka, abakwazanga ubhekana naye, ngoba the nature of our God was in him, and his weakness was swallowed up by the Lord himself. Zange bakwazi ukumbheka, bazali bam. Ithi iBhayibhile bazigquma. Unanamhlanje basekhona bafake the very same veil, ngoba kwana abanakanga nako to contain, to comprehend indlela wayengayo. We find our true identity in Christ. We find our identity in Christ. We find our identity in Christ. Athi ubhalayo, in him we live, in him we move, in him we have our being, in him, in him, in him. Asizingabazi. We know our position in Christ. We know, no matter sishaywa zimeko ezizisa idoubt in our hearts. Idoubt lady satyiwa yinto awayenzayo eCalvary in our name. Satyiwa, satyeka, saqiniseka ukuthi our weaknesses were swallowed up, our sins were washed away. Bathandekayo bam, sikuyo uKristu Yesu singabatsha, asisafumaneki ukwatha bomdala, sifumaneka kowokugcina. Athi iBhayibhile lo what transfers is life than disobedience, than sin, than wickedness, but life, but life. It is where we find our identity, our true identity in Christ Jesus. Not emanyangeni, not emanyangeni, not kwi-ancestors zethu, but we find our true identity to Christ our Lord. Christ is our Lord, not only Savior, but our life, but our life. Ithi iBhayibheli wabafela bonke ukuze bonke abamdla ibomi bangasidleli bona, koko babudlele lowa wafa wavuka ngenxa yabo. Bathi ophalaya nisengobenu, kodwa ningabenkosi uYesu, ngoba nathengwa ngexabiso. Wathi esabe wasindisile amadodana kaSirayeli kuchapter number 12 kwibook of Acts, kwibook of Exodus chapter number 12, wawafuna kuchapter number 13, wathi waziseni kum onke amazibulo kaSirayeli. He owned them. He saved them for himself. We were saved for the Lord, not for our own ambitions, not for our own desires, but to fulfill, bathandekayo bami, to fulfill the desires of our Lord God, to fulfill, bathandekayo bami, the will of God. Nathi siyovakala sitestifya njengoKing David, ethi testimony yakhe uma kabe ibeka umpostoli uPeter, athi bathandekayo bami, after David served the will of God in his own generation, He was laid to rest together with his ancestors. Oh, I want that testimony. Can you pray that that testimony be your testimony? That after PK Simanga saved the will of God in his own generation, he was laid to rest. It is my desire to serve the will of God in my own generation. Ilamakunate, ilababoria kabe, limakunatelia kade, limamrososeli, ipakaradia palame, iapaperedia kapelate, saikomreseseli. Oh, let it be said that I served the will of my Father, even in my own generation. My children will testify of my Lord Jesus. My wife, after my departure, she will testify of the God that I served. My mother, my siblings, my neighbors, my congregation, my colleagues will testify of my Jesus. Yes, he is alive. He is alive. Yes, he is alive. Ruta katateli aparani apala seta paperita rapapolatelia ramambolia parade psychopelia mampala rapapatepelate rakadiatale ramombre soseli yakapapela taparate. The issue of identity. Be identified with Christ. Let it be said like the first church, elithi iBhayibhile, by their works, by their acts, by their character, by their behavior. Ithi iBhayibhile kwathiwa la inene ngamaKristu, even though they were insulted, but it was because of the way they altered their lives. It was because of the very same way they walked in the Bible, according to the First John chapter number 2, verses number 6. Whosoever claims to love the Lord, let him live as the Lord Jesus Christ lived. Let it walk. Let him walk as Jesus walked, in the name of Jesus. In the name of Jesus. The issue of identity. Let your identity not be compromised by any challenge, by any circumstance, by any peer pressure, by any friend, by any colleague. Stand firm. Ningashukunyiswa nimke ethembele endabeni elungileyo, ngoba kunendlela ebukeka intle kosisoni ibe isekufeni. Yanga ningaxelisha la madoda ethi iBhayibhile ncwadi kaDaniyeli, wagqiba uDaniyeli entliziyweni yakhe not to defile himself ngenxa yokutya kukakumkani, because he knew his identity. I-identity yakho may be compromised by ukutya okutyayo. Kungenzeka i-identity yakho icompromiseke by the drink you drink. Oh, be aware of your associates, ngoba sometimes the company ohamba nayo can compromise your identity. Oh, bathandekayo bam, may you know your identity. Ungaxelisa uJohn. uJohn. Wavinja ukuzazi nguyise uZekaria. Tell me if he knew his identity. Ingabe biyawuvela na itestimony xa bethetha noYesu besithi kwaJohn lowo akukho namnye ummangaliso awawenzayo, kodwa siyava ukuba ekuzaleni kwakhe wainherita umoya kumoya. Ha, kuthiwa umoya kaElijah uyakumehlela, uyakuba phezu kwakhe. Kwathiwa umoya kaElijah, bazali bam, uyakumehlela bephezu kwakhe. Kwathiwa ngumoya wamandla, but kunetestimony evelayo ngaye xa becacisela uYesu besithi there's no testimony ngaye uJohn eperforma any miracle, any power, but yes, siyayibona into yobana umoya wakhe wawuinherita ngenxa yokudla wayekudla nangenxa yempahla wayenxiba, but yacompromiseka i-identity yakhe because of zange simbone eperforma any miracle, any power as uElijah did in his days. Kungenzeka ibe limited i-anointing yakho noma igrace ephezu kwakho because of the compromise of not knowing your identity. Kungenzeka uhamba nohlobo labantu namhlanje, ufumaniseka ubomi bakho bu-stagnant ever since you met these kind of people, akho nkqubela phambili. It is because you compromised your identity. Uye wakhangela ukufitha in, kanti not yonke indawo yenzelwe wena. If ever you knew your identity, bekumele uba wahambela kuqala, wachasela kwii-companies ezithile, kwii-friends ezithile, kwii-colleagues ezithile, kuhlobo labantu abathile, ngewahambela qelele ukuze into yakho izoblossom. Many, even in their ministries, there is no progress. There's no progress, and the reason being is the matter of identity. Ngekumele uba kudala wabakude wena, but i-problem, i-identity is compromised. Go and seek in prayer your identity, and after you find it, ibambe ngezandla zakho zombini. Ungavumeli nenkosikazi yakho, ungavumeli nomzali wakho, ungavumeli nomqashi wakho, ungavumeli nomhlobo wakho, ungavumeli nabantwana bakho bayicompromise, ngoba ndikhe ndava umbhalo obhaliweyo wathi, "Whosoever othanda uyise nobunina ukwendlula mna," kwafumaniseka itestimony into yokubani uba lo mntu akamfanelanga uKrestu. Kwathiwa, "Whosoever loved and honors his wife more than uYesu," wathi uYesu itestimony yakhe, lo mntu akamfanele. Ngamanye amagama, i-identity iyacompromiswa kumaxesha njalo. May you not, may you find yourself in Christ. May you find yourself in Christ for your possibilities, your abilities are tied in your identity, in knowing who you are, in knowing who you are. In knowing who you are. Into yabanga uba uJoseph angacompromise i-identity yakhe, even though the opportunity was there ukuba alale nomkaPotifari, into yaziwe nguye yedwa naye. Uxolele into yobani uba arecognize, ahonorishe the one who sees in secret. Athi uMatthew, xa uthandazayo, ngena egumbini lakho, uzivalele, uthandaze kuye uYihlo semazulwini, yena oyawuthi ekuthandazeni kwakho kuye uYihlo semazulwini akuphendule emfihlakalweni, akuphendule ekuhleni noko wena uye wadila naye emfihlakalweni. He chose the God of secret. Even though your opportunity khona yokuba angalala naye kungazi mntu, kwazi yena nokumkanikazi, but he rejected that opportunity and considered the one who sees in secret. Wathi, "Ndingangabonwa ngabantu, ndingangabonwa." Mhlobam, ungangabonwa ngabantu, ingathi ivumeleke fumaniseke bakho nomntu onoyazi le nto, kodwa ndifune wazi ukuba kunaye obonayo emfihlakalweni, owabhaqwa nguDavide, owathi xa yedila naye wathi, "Le nto uyenze emfihlakalweni," wathi, "mna ndiyakuyenza ekuhleni." Wathi, "Wena umkakho uyawukulalwa ngumakhelwane wakho." Sulibala kwimpolo onayo, kwifreedom, kwiliberty onayo ekungabonweni ngabantu benyama, ukhona obonayo in the secret. Elithi iBhayibheli wamconsiderisha uJoseph, wadina i-opportunity yolala nosisomile kakuhle, omhle ngeyona ndlela, ebenombekela nesicoco esiphezulu for that matter, ngoba ngiqonda ibiyawuphelela ekulaleni kwakhe naye, obvious ebezawufumana nesikhundla esiphezulu, kodwa yonke loo nto wayidela ngenxa yokuba he knew his identity, he knew the prophecies that were spoken, that were uttered upon his life. Wathi noba esezweni lokuphambukela, akasoze athengise ngephupha lakhe, asoze athengise nge-promises of the Most High God. Wathi, "Andisoze." Waxelela ushiya icoat yakhe and consider the Lord. He chose the Lord. How many of us who will choose the Lord even in the place of secret, apho singaboni mntu, apho singabonwa mntu, sidele konke, siconsiderishe obonayo emfihlakalweni? Identity idela nesimuncumuncu kakumkani. I-identity idela nee-freebies zekumkanikazi. Uqonda i-enjoyment ye-5 minutes or 10 minutes ingakhosta idestiny yakho yonke. May you not fall in that trap that uluze izinto zexabiso ngenxa yokungazazi. Zazi ukuba ngubani, zazi ukuba ungubani. Pray to God to give you grace to control yourself. Ask for grace not to compromise the truth concerning the Lord. Remember, in him the Lord we live, in him we move, in him we find our beings. He is the Lord and Lord of all. He is the Father of all spirit. He is the Lord. God of all flesh. Akekho phambi kwakhe, akekho semvi kwakhe. He is God and God alone. There is none like him. May you declare at home, may you declare even on site, that you will never compromise your identity. You will never compromise. You will consider the Lord whether izinto zivumelekile kuwe, but uyakuqonda kakuhle ukuba azamkelekanga zonke, azikulungelanga zonke, zingangazivumelekile kodwa azikulungelanga zonke. May the good Lord, bathandekayo bam, inganisikelele kule moment, knowing your identity. Know your identity. Mayingacompromiswa nangumqeshi wakho. Noba ufuna isikhundla emsebenzini, suthengisa ngogxa wakho, suthengisa ngaye. Speak the truth and only the truth. If awazinto, awazinto. Uba khange umbone, khange umbone. Ngakulinga ufakaza amanga, ngakulinga ufakaza amanga. Stand your grounds, stand your grounds, stand your grounds, stand your grounds, stand your grounds. Athi uYesu ngokwakhe, athi vuyani nigcobe kunene xa sukuba abantu bexoka ngenxa yenu, beqamba amanga ngenxa yayo inkosi. Chapter number 5, book of Matthew. Athi vuyani nigcobe kunene, ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Athi abaqali ngani, athi kuba benze njalo ukubathuthisa abaprofeti ababekho ngaphambi kwenu. Never compromise yourself, never compromise your identity. May the good Lord bless you as you continue in navigating who you are in Christ and stand in that truth and stand in that reality. May the good Lord bless you in Jesus Christ's mighty and precious name.